Hoş geldiniz Fransızca kursumuza. Ben Ali ve bugün beraber yemekle ilgili bazı Fransız kelimeler ve ifadeler öğreneceğiz. Evet, tabii ki bir dil öğrenirken nasıl selam verilir, alfabe, ama sonrasında arkadaşlar yemekleri öğrenmeniz lazım. Çok önemli. Bir yere gittiğinde yemek acıktığında nasıl ifade edeceksin? Onu çok önemli ve bilmemiz lazım. O yüzden bugünkü videomuzda onunla ilgili bazı kelimeler öğreneceğiz. O restoran. Evet, o restoran. Ne demek? Restoranda. Restoranda. Restoran. Evet. A ve U yan yana gelirse o diye telaffuz ediyoruz. O yüzden burada o restoran diye telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Evet, ilk önemli kelime ya da ifade j'ai faim. J'ai faim. Ne demek? Açım ya da acıktım. J'ai faim. J'ai faim. Ne demek? Açım. Karnım aç. Yemek istiyor. Evet, şimdi yemekler sabah olsa nasıl denir? Öğle yemeği nasıl denir? Ve akşam yemeği nasıl? Çünkü bunlar her yerde temel yemeklerdir. Evet. Petit déjeuner. Petit déjeuner. Ne demek? Kahvaltı. Sabahın ilk yemeği. Çok önemli arkadaşlar. Petit déjeuner. Petit déjeuner. Petit déjeuner. Evet. Petit déjeuner. Ne demek? Kahvaltı demek Fransızca'da. Evet. Bundan sonra ne var? Déjeuner var. Çok ilginç. Petit. Bu da petit yok. Ne oluyor? Öğle yemeği. Öğle yemeği. Déjeuner. Evet. Déjeuner. Ne demek? Öğle yemeği. Déjeuner. Bir sonraki nedir? Dîner. Dîner. Evet. Dîner ne demek? Akşam yemeği. J'ai faim. Karnım aç ya da açım demek. Petit déjeuner. Sabah olsa kahvaltı ya da petit déjeuner. Öğle yemeği déjeuner. Petit siliyorsunuz, déjeuner diyorsunuz. Ya da akşam dîner. Dîner. Ne demek? Akşam yemeği. Evet, şimdi geldim. Açım dedim. Sabah, öğle, dîner fark etmez. Nereye gitmeliyim? Restoran. Şimdi bunu nasıl sorabilirsin? Où y a-t-il un bon restaurant? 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 Ne demek? İyi bir restoran var mı? Biriye soruyorsun. İyi bir restoran var mı? Karnın çok aç. Tu as faim. Evet. Restoran gösterdiler seni. Oraya gitti. Ne soruyorsun? Nous voudrions une table pour quatre. Nous, yani biz, voudrions une table pour quatre. Nous voudrions
une table pour 4. Ne demek? Bize 4 kişilik bir masa lazım. Masa nerede? Evet, burada arkadaşlar. Table, masa demek Fransızca'da. Bize 4 kişilik bir masa lazım. Nous voudrions une table pour 4. Ya da je voudrais réserver une table pour 2. Je voudrais Evet. Je voudrais réserver une table pour 2. Ne demek? 2 kişilik bir masa ayırmak istiyorum. 2 kişilik bir masa ayırmak istiyorum demek. Je voudrais réserver. Réserver arkadaşlar ayırmak demek. Une table pour 2. Evet. Şimdi restoranda neler karşımıza çıkıyor? Önce en önemli kişi arkadaşlar cuisinier, aşçı. O olmadan yemekiniz gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden en önemli kelime bunu öğreneceğiz şimdi. Evet. Cuisinier demek Fransızcası. Türkçe anlamına geliyor aşçı demek. O yemek pişiriyor bize restoranda. Cuisinier diye telaffuz ediyor. Cuisinier, aşçı. Evet, bunun dışında ne var? Serveur. O pişiriyor, o bize getiriyor. Serveur. Ne demek? Garson. Ama hangi garson? Erkek. Olsa serveur diyoruz. Serveur. Serveur. O zaman kız olsa serveuse. Serveuse. Evet. Serveuse. Boisson. Boisson. Ne demek? İçecek. Boisson. Avec glaçon. Evet. Renkler anlatıyor zaten. Avec lu anlamına geliyor. Glaçon buz demek Fransızca'da. Glaçon buz avec lu. Yani avec glaçon. Ne demek? Buzlu. Cuiller. Cuiller. Ne demek? Kaşık. Cuiller demek Fransızcası. Kaşık. Couteau. Couteau. O ve U. Yan yana gelirse U diye telaffuz ediyor arkadaşlar. O yüzden burada ne diyoruz? Couteau. Ne demek? Bıçak. Bıçak. Fourchette. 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 Ne demek? Çatal demek. Fourchette. Fourchette. Çatal. Verre. Verre. Nedir? Bardak. Bardak. Assiette. Assiette. Nedir? Tabak. Assiette. Assiette. Tabaktır. Tas. Tas nedir? Fincan. Fransızca'da. Fincan, tas denir Fransızca'da. Evet. Je voudrais une serviette. Je voudrais une serviette. Serviette, peçete. Peçete lazım. Ya da bana peçete lazım. Çünkü burada je kullandım. Je voudrais une serviette. Bana peçete lazım ya da peçete lazım. Je ne veux pas de poivre.
Je ne veux pas de poivre. Burada bir ne var? Me yani istemek. Hangisi? Ne pas. Ne pas. Ne demek? Biber istemiyorum. İstemiyorum. Biber, poivre. Biber istemiyorum. Poivre. Poivre. Biberlik demek. Poivre. Passez-moi le sel. Ne demek? Tuzu uzatır mısınız demek. Masada oturup yemek yiyorduk. Tuz istedim. Nasıl ifade edebilirsin Fransızca'da? Passez-moi le sel. Yani passez-moi le sel. Tuzu uzatır mısınız demek. Salière nedir? Tuzluktur Fransızca'da. Salière, tuzluk. Evet. Restoranda geldik. Herhalde menü isteyecek. Basit ifade nasıl diyebiliriz? Puis-je avoir ya da puis-je voir le menu? Puis-je voir le menu? Ne demek? Menüyü görebilir miyim? Menüyü görebilir miyim? Ya da menüyü alabilir miyim diye geçiyor. Que recommandez-vous? Menüye baktım, hiçbir şey göremedim. Garsona soruyorsun. Ne tavsiye ediyorsun? Fransızcası ne recommandez-vous? Recommandez. Recommandez. Evet. Que recommandez-vous? Ne tavsiye edersiniz? Evet. Menü gördün ama bilmiyorsun. Menüde neye dahil eder, neler dahil menüde. Sormak istiyorsan basit. Qu'est-ce qui est compris? Qu'est-ce qui est compris? Yani menüde neler dahil? Salata var mı? Sınırsız çay var mı? Qu'est-ce qui est compris? Neler dahil menüde? Est-ce que la salade est comprise? Est-ce que la salade est comprise? Ne demek? Salatayla beraber mi geliyor? Yani menüde salatayla beraber mi geliyor demek istedi. Est-ce que la salade est comprise? Evet. Quelle est la soupe du jour? Soup ne demek? Evet. Çorba demek Fransızca'da. Quelle est la soupe du jour? Günün çorbası nedir? Quel est le plat du jour? Bugünün spesiyalleri neler? Quel est le plat du jour? Avez-vous fait votre choix? O zaman garson size soruyor. Ne yemek istersiniz? Ya da tercihiniz seçtiniz mi? Diye ifade ya da anlamına geliyor. Avez-vous fait votre choix? Le dessert du jour. Le dessert du jour. Evet, le dessert du jour. Dessert ne demek? Tatlı demek Fransızca'da. Le dessert du jour. Tatlı demek. Evet. Restoranda ne yapıyoruz? Manger, yiyoruz. Yiyin ya da ve boire, için. Yiyoruz ve içiyoruz restoranda. Evet, yemek yedik, içtik, tatlı da yedik. Evet, je voudrais parler au directeur du restaurant. Je voudrais parler au directeur du restaurant. Ne demek?
Müdürle görüşebilir miyim? Müdür, direktör demek. Directeur. Directeur. Je voudrais parler au directeur du restaurant. Müdürle görüşebilir miyim demek. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Bu nedir? Bu nedir? Evet, addition. Addition ne demek? Hesap. Yemek yedik, hesap ödeyeceğiz. Addition, hesap. Servis, bahşiş. Garsona bir bahşiş verin. Servis denir Fransızca. Est-ce que je peux payer avec une carte de crédit? Est-ce que je peux payer avec une carte de crédit? Ne demek? Kredi kartıyla ödeyebilir miyim demek. Est-ce que je peux payer avec une carte de crédit? L'addition, s'il vous plaît. L'addition, s'il vous plaît. Hesap lütfen. Avez-vous une autre carte de crédit? Belki birinci kart yetersiz, bakiye yetersiz. Garson soruyor. Avez-vous une autre carte de crédit? Ne demek? Başka bir kredi kartınız var mı acaba? Evet. Para ödedik. Je dois avoir un reçu. Je dois avoir un reçu. Bana makbuz lazım. Reçu, makbuz demek Fransızca'da. Où sont les toilettes? Çok mu yedik? Où sont les toilettes? Ne demek? Evet, tuvalet, banyo demek Fransızca'da. Banyo nerede? Sortie, çıkış. Entrée, giriş. Sortie, entrée. Sortie, entrée. Merci du bon service. Merci du bon service. Ne demek? İyi hizmetiniz için teşekkürler. Yemek o kadar güzel ki anlatamam. Merci du bon service. İyi hizmetiniz için teşekkürler.